Presentamos el tractor Deutz Agrolux 70E con motor diésel 3 cilindros turbo alimentado de 70 caballos con doble transmisión para afrontar los terrenos más difíciles, 12 avances y 3 reversas para trabajar con un rango amplio de implementos. Viene con freno de disco en las 4 ruedas para mayor seguridad en las operaciones de transporte, bombas Bosch para mayor economía en consumo de ACPM, un tractor perfecto ideal para explotaciones ganaderas y cultivos de frutas, hortalizas.